Iya. Setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan amanah kewajiban perintah oleh Allah, perintah apa, Bunda? Perintah salat. Lisuni Nabitta, siruntu'ni malaikat Jibril okko Baitul Makmur. "Jibril, polena siruntu Puang Allah Taala." "Oke, go." Tolisuna pole okko lino, makkeda Nabitta, "Oke." No'ni malaikat Jibril sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di langit ketujuh yang tadinya dihuni oleh Nabi Ibrahim. "Assalamualaikum ya Ibrahim, assalamualaikum ya Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Muhammad, polena kiga siruntu Puang Allah Taala?" Naseng, "Polena." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga nalengngi Puang Allah Taala oleh-oleh?" Naseng, "Engka ji sempajang mubawa." "Siaga?" "50." Makkeda Nabi Ibrahim, "Oke, Muhammad, millau tulunga okko idi. Naillau doangeng kasi salama ummata yako massempajang, ya Rasulullah. Nanti biyaumil qiyamah, seperdua ibadahku saya akan berikan kepada umatmu, ya Muhammad. Yako engka mui tuli naillau doangeng ilaleng sempajammu." Itulah sehingga ada yang dimaksud salawat Ibrahimiyah, "Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim." Apa kata Nabi Ibrahim? "Nanti biyaumil qiyamah, ya Muhammad, seperdua dari ibadahku saya akan hadiahkan kepada umatmu." Jadi, Masya Allah. Iya, najanciki Nabi Ibrahim alaihissalam, nanti setelah hari kiamat, nabage-bageang manenni ibadahnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ila akhiril ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Namu degaga dui iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa, Ibu, di. Kira-kira kegai tapilih? Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Ye? De apa gaga pilihanna? Dua mi pilihanna. Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Kegai tapilih? Dega, oh, iya miro napilih ibu e. Namu degaga pilihanna. Tettai sehat, Ustaz, sibawa mega dui. Alhamdulillah. Baik. Iye wettu e, wettu tinro, Bunda. Iyaro melo e matinro, tinro mokiha. Iye, namu pura pitai maccarama ne tadduki makkeda, he, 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 otoni. Eloni te manre beppa. Jadi, tinro mokiha, Ibu. Wettu tinro memang. Iya. Iya, tinro moki, Pak. Iya. Iya. Apalagi sanre-sanre ki, Pak, makan jasa. Iya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ternyata iyana tudang-tudatta iye essoe, Bunda, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Iya, nasaba magi sipulung-pulungi nairampe ayatna Puang Allah Ta'ala, makkotoparo hadisena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan senantiasa rahmat Allah turun, malaikat dipanggil oleh Allah, diperintahkan oleh Allah. Kan? Malaikat. Akkeda Puang Allah Ta'ala, malaikat, engka tu atakku okko Dompai. Engka tu atakku sipulung-pulung okko tu, makkedai Puang Allah Ta'ala, engkau turun saksikan, wahai malaikatku. Noko sapiwi. Siap. Perintah dilaksanakan, Puang. Malaikat OTW. Iya, lagi perintah. Istilahna bunda-bunda bestie. OTW, Masya Allah. Asal purani pake seragamnya, OTW, Masjid Fastabiqul Khairat. Kata malaikat, "Sami'na wa ata'na ya Rabb," perintah dilaksanakan. Malaikat turun hadir menyaksikan kita pada hari ini, Bapak Ibu. Tidak hanya hadir menyaksikan, tapi malaikat berdoa kepada Allah. Apa doa malaikat? "Eh, Puang, taddampengiwi sininna atatta iyaro engkai maringkalinga ceramah agama, ya Allah. Jangan Engkau dia biarkan tinggalkan tempat duduknya, ya Allah. Aja talappesangi nasalai Masjid Fastabiqul Khairat, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin ya rabbal. Masya Allah. Jadi, de'pa tasalaiwi onrong tudangatta, Bunda Besti, insya Allah pura yaddampengini sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Tapi, Bunda, ini hari insya Allah Isra Mi'raj kita bisa disaksikan lewat YouTube. Jadi, ko tudang-tudangi, buka YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Itu nama channel saya, Bunda, Dek. Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe, Besti. Subscribe maksudnya, Dek. Barang siapa yang mensubscribe, saya doakan, insya Allah cepat berangkat naik haji. Amin ya rabbal. Pura manenni ka mendaftar? Iya, saya doakan ke semua, insya Allah, yang mensubscribe Nukman Besti dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah Isra Mi'raj yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kehadiran kita pada hari ini, Pak, kehadiran kita pada hari ini, bunda-bundaku, insya Allah, de'pa tasalaiwi iye masigitta e, pura yaddampengini sininna dosata okko Puang Allah Ta'ala. Itulah keistimewaannya. Iya, selalu hadir di majelis ilmu. Ini majelis ilmu, Bunda. Iya. Tania itu makkada acarana apa majelis taklim, atau kada majelis taklim. Ini hari adalah majelis taklim. Iya. Yang dimaksud dengan majelis taklim adalah tudang-tudang maringkalinga nasihat agama. Tudang-tudang maringkalinga paddissengeng agama, itulah yang dimaksud majelis taklim. Hari ini, inilah yang dinamakan oleh Rasulullah majelis al-maghfirah. Tudang-tudatta iye essoe, Bunda, tudang-tudatta iye essoe, Pak e, inilah yang dinamakan oleh Baginda Rasulullah al-majelis al-maghfirah. Tudang-tudang addampeng dosa. Semakin lama kita duduk, semakin maega dosata naddampengi Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Jadi, aja kita mannoko-noko, ya ko tette 3 pi ko paja maccarama, de. Maga aja na taita jange. Tahang moki kira-kira tudang lettu tette 3? Iya. Tudang-tudang nakki melo karewa iya masiga. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, ayah bunda yang hadir pada hari ini, insya Allah kita hadir pada hari ini untuk melaksanakan Isra dan Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua keistimewaannya kita hadir, apa kata Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Appalanna tudang-tudanna ummaku itu naseng Nabitta, padai appalanna yakko massempajang sunna e 1000 rakaanna. Masya Allah. Ayo. Ayo. Itu aja tu matinro tu. Ada aja tu, itu bali. Oh, Besti. Purana kiga massempajang sunna 1000 rakaanna? Arua lagi raka bunda, na siabbuki paccappui di. Micawe si. Iya, siulang meni. Iya. Lebbi mani siulang, makkariki siulang meni. Natama si Ramalang, tai bunda. Arua lagi rakan siabbuki paccappui. Alhamdulillah, tudat-tudatta iya suewe. Makkeda Nabitta, padai appalanna yakko massempajang sunnaki 1000 rakaat. Alhamdulillah. Inilah keistimewaan. Bahkan apa kata Rasulullah? Semua yang hadir, yang ada di sekeliling kita pada hari ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah. Kalaupun kita masuk ke dalam neraka, iya nasabbitta iya suewe bunda. Inilah saksi kita pada hari ini, Pak, yang akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangolo ko Puang Allah Ta'ala, eh Puang, magi atatta iya roi Santi, de tu kaseng Santi apa? Kenroi, kenroi. Oh, de tu kaka. Magi nangka atatta iya roi Santi, Puang, tapattama ko ri neraka paccallata, Puang. Saya ini saksinya, ya Allah. Iya sabbinna, Puang. Pernah di satu hari, ya Allah, dia hadir tangasso tu, Puang, attu tinro itu, Puang. Napassai kasi alena, Puang. Letti okko masigi, masimang aleng-alena, Puang. Saya ini saksinya, ya Allah. Iya sabbinna, saya tidak akan tinggalkan, ya Allah, sebelum Engkau masukkan ke dalam surgamu. Alhamdulillah. Iya. Jadi semakin banyak kita hadiri majelis taklim, Bunda, semakin banyak Isra Mi'raj yang kita hadiri waktu kita hidup di dunia, akan semakin banyak saksi yang akan menghadap nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe, Bunda, setiap engka acara Isra Mi'raj, tagendakang memang ni, oh, baru ga, pangkep ga. Hadiri. Masya, aku tu na kampotta ede. Iya. Oh, acarana pitu riase, pitu riawa, pitu ri tengnga, pitu ri biring. Hadir pitu riawa. Iya, hadiri semua, Bunda. Kenapa? Semakin banyak yang kita hadiri majelis ilmu, semakin banyak saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Jadi, ibacani doa makangnge. Iya, komanda nakapa bepa pade. Acara Isra Mi'raj, Bunda, asu-asu ki tu mangkalinga setiap tahun, bahkan di najinna ki je ko melo ki cerita Isra Mi'raj. Tapi Bunda, aga tujuatta lo mang Isra Mi'raj? Anre beppa? Iya, menuntut ilmu. Tapi he, iya Isra Mi'raj aga isena? Salat. Iya sampajangnge aga isena? Wah, inilah yang kita akan bahas pada hari ini. Di, sebenarnya tuli tangkalinga mua, cuma tallupai mi, Bunda. Di, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanalladzi asra, kan jatuh jasa di pelai. Iya. Aja, aja, apa nih, Ra? Iya. Iya, biasa ya ko maccarama ka, Bunda, ya ko marica ni surbaku. Memang ternyata ya surbangnge aksesoris pallullu pusat memang to. Iya. Iya, ko engka narekeng, ya, apa namanya, pangobbi na iyaro tuan rumah de sisa gaga perasaanna, marica toni kasi bana. Aja, aja, aja. Bapak Ibu. Ye. Aja, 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 mani. Aja. Maksud saya, aja na tu mitta. Atra ngombai kipas pole monri okko tu bau. Kanja. Iya, aja, aja, aja. Iya, toi mulai ni. Dek, insyaallah jam 2 lewat 15 menit pajani, Dek. Namitta moje. Ya, baik. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Iyaro Isra Mi'raj, Mi'raj e, Bunda, tania elo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi elo'na Puang Allah Ta'ala. Benneng elo'na Nabitta, naulle ga pale jokka dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Hanya waktu yang sangat singkat. Nah, ternyata iyaro jaraknya antara Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iya ko meloki makkinyarang, nyarang, taseng nyarang. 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 Iya, kuda. Kuda. Iyaro lagi nyarang VIP. Maksudna nyarang VIP, maloppo, pokokna Nyarang makanja. Ternyata itu bisa dilewati sampai 1 bulan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Iya, ko meloki mangunta, unta. Unta. Iya, unta. Kalau naik unta, Bunda, itu bisa sampai 3 bulan lamanya. Secara akal, tidak mungkin Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa berjalan. Jadi yang dimaksud dengan cek, cek, cek. Halo, cek. Cek, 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 cek. Oh, iya, iya. Ega tu sading iklan na iya na acara. Masya Allah. Iya. Iya, pattangasso memang aja, Bunda, di. Iya, ko meloki serius, Bunda. Sebenarnya bisa sih serius. Iya, meloki ga serius. Tapi, wah. Ibu-ibu, bapak-bapak. Matinroki monri, Bunda. Iya. Ya, koro, Bang, pade. Tangasso. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang dimaksud dengan Isra adalah orang yang berjalan di waktu malam. Jadi, yakko engka tau jokka mawenni, Isra asenna itu. Ibu, meloki lagi roh, Isra. Berjalan di waktu malam itu Isra, Bunda, sesuai dengan bahasanya. Lailan, iya. Rasulullah diperjalankan pada waktu malam, berarti orang yang berjalan di waktu malam itu adalah Isra. Bawa si bombe sibawa lakkainna, bawa pura mallaga sibawa lakkainna, na bawa maneng waramparanna tangnga benni. Bu, meloki lagi roh, Isra kai, ai. Masya Allah. Berjalan di waktu malam. Rasulullah diperjalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tapi ternyata, Bapak Ibu, de'ji pale nalangsung tu Nabitta ibawa lo ko Masjidil Aqsa, Palestina. Tapi ada beberapa tempat naonroi leppang malaikat Jibril. Dari Masjidil Haram, makkedai malaikat Jibril, "Bagaimana? Ya Muhammad, siap ni?" "Siap." Ipajokkani Nabitta, ternyata tidak langsung ke Masjidil Aqsa. Ipaleppangi okko Madinah. Makkeda Jibril, "Ya Rasul, assampajakki ruang rakang." Salatlah baginda Rasul dua rakaat setelah memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Makkutana Nabitta, "Jibril, ma haza makanun ya Jibril, tempat aga iye?" Makkeda Jibril, "Ya Rasulullah Muhammad, engkau akan hijrah nanti di tempat ini." Itulah sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah dari Mekah ke Madinah. Dari Madinah tidak langsung lagi ke Masjidil Aqsa, de'. Tapi dari Madinah, ipaleppasi okko Bukit Tursina. Apa tau semua Bukit Tursina, Bu? Oh. Ada mana Bukit Tursina? Bukit Tursina itu setelah melaksanakan sholat baginda Rasul, makkutana, "Ma haza makanun ya Jibril?" Onrong aga iye? Makkeda Jibril, "Eh Muhammad, okko ini Nabi Musa alaihi salam." Kenal Nabi Musa? Kenal di mana kisota? Tahu? Iya, bukan kenal. Engka tu majelis taklim pura mundang makkeda, "Kenal Firaun?" Naseng kenal, naseng makkeda, "Kau melo karewa masiga iya." Engka keluargana Firaun. Masya Allah. Katau pura kutanai Bunda, "Kenal Abu Bakar Siddiq?" Naseng kenal, Ustaz. Makkeda, "Eh, kenal di mana kisota?" Naseng kenal di mall, makkeda, "Aja membicara-bicara mall." Engka pengalamanku ya ko mall, Bunda. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Loka mall jokka-jokka mita mana hato matoa. Matoa ladda ni, wai malo, malo. Siaga ni umuruta, Bang? Eh? Magala tu takkabur, Bapak. Ah, 10 tahun. Tapi ya kok kuita ki, panappa ki umur 25 tahun? Tamaka mall, Bunda, mita manaha tomatoa umur 73 taung umuruna. Masya Allah, napake mupi bainena jokka-jokka ko mall. Oh, iya makanja pade. Napake mupi bainena, Bunda, Masya Allah, makaraka, ih, engka toji tomatoa liwa setiana, aga naro resepna ro, matoani napake mupi bainena jokka-jokka, weh. Alhamdulillah, romantis besti sarangnge, oh. Loka tanai makkaraka, Pak. Aga resepna sampai mesra ki sibawa ibu makkoto naseng niga mesra makkaraka. Uwita ki onnangi paja tapakke itu baineta naseng niga mesra. Tania mesra makkaraka. Aga mi je pale asenna. Naseng iya mi naseng upakke baineku nasaba panna-panna ulo puasa makai ga balancana. Bah! Wah, urane sekke. De to gaga urane sekke ko jumpai, de to gaga. Wah. Masya Allah. Jadi tabe Bunda di, aja moto GR ladde. Iya ko napakkeki bapak e ko loki molle na, nakatenni jarita. Nacammi tu mabbalanca. Di. Aja moto GR ladde, napoji ki nasayangi di sami. Nacammu mabbalanca mesti. Panna-panna lappasangi, buh, mi katala. Cappu ise nakantungi. Jadi de to gaga urane sekke ko jumpai. Tabe Bunda, iya ko engka urane sekke ko jumpai millau tulung aja taparakai, aja taparakai. Aja besti. Aja taparakai. Ya ke pale sa. Bawe ko tu puncak bila e. Nadapi di tengah sokkan no. Masya Allah. De gaga tu guna-gunana urane sekke, Pak, tabe melo dampa kamaraja, Pak, de tabe, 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 de. Iya. De gaga tu guna-gunana urane sekke, de gaga. Iya, bahkan itu urane sekke, masolikang iti lainna lena. Iya. Masolikang iti lai itu nalena itu urane sekke, Puang, tabe, Puang, tabe. Iya, malam mana kita semua? Iya. Masolikang iti lai, mapa nangka usah tabe? Jokka-jokka ki lo pengadilan agama. Jokka-jokka ki lo pengadilan agama, Pak. Iya. Pengadilan agama banyak angka perceraian yang terjadi gara-gara apa, Pak? Ih, coba ya. Perceraian di pengadilan agama, Pak, aja nakko penra lagi, Pak. Iya. Nih. Kasi di waktu, Pak, ko ka pengadilan agama, mita mana kasi malolo mopa. Ih, magi ki. Melo ka massara, Ustaz. Magi ki tu melo massara nasai. Cauna. Engka ga anakta pakanjaki wi. Naseng engka tellu, tellu ni anakna nappa massesse kale. Makkerekko tellu ni tu jatta mapa nappa tapahang. Naseng iya naseng. Bersabar mokka jerutu. Masya Allah. Akar kaya pale ko melo ki masara tabe ko purang tapikir-pikiri kita mani. Iya, mendaftar ni. Iya. Setelah istri mendaftar, Pak, dia bayar berapa, Pak? Siaga namaja, Pak? Ya ko mengadi makkunrai, Pak. Pak, jangan pura-pura tidak tahu, Pak. Siaga namaja makkunrai, Pak. Kalau dia sudah tidak ridha terhadap suaminya, Pak, mengadu ke pengadilan agama, diterima aduannya oleh pengadilan agama, dia bayar 10.000, Pak. Membayar uang pengganti 10.000, maka jatuh talak, talak satu, Pak. Siaga ellinna iti laie, Pak? Ya? Iya, 50 na sebbu. Pak, berarti masolikang iti laie na idi, Pak. Iya, ko sekkeki. Bu. Jadi, de gaga itu guna-gunana urane sekke. Ih, Ustaz, de nalemmu nyawa, Ustaz, ya, ko melo ibawa lo puncak bila ni sokanno, Ustaz. Tapi ya, ko engka pabalu koke-koke, asapikasi seni. Ya, sir, malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ternyata iya tu urane sekke, Bunda, tania mappale makkokkoe mani nangkai pada zaman Rasulullah engka memang urane sekke. Ayo, Bu. Eloki mangkalingai. Kuita tomi saja, kuya desa kumi lopaja. Ternyata bainena Abu Sofyan Hindung asenna, de tu kaisa Hindung engkae. Bainena Abu Sofyan mangolo ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam, Hindung." Magi, Ndung? Engka je melo makkutanang, ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Aga si je melo makkutanang?" Naseng, "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkainna namu de' nepudang?" Hehehe, sakka pagala Hindung. Loi makkutana ko Nabitta, "Ya Rasul, wedding ga yala duina lakkainna namu de' nepudang?" Makkeda Nabitta, "Wedding, alai." Itu, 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 itu. Iya, ko sekkei. Jadi, ko tamani kamar mandi, lo laki coro-coro dompetna. Iya, ko engka 1 juta, Bunda Besti, alamui 100.000. Tangkalinga tu, Pak. Iya, ko masalah doi tu makkunrai, Pak, na de memang nameloki napatuo, Pak. Alami pale 200.000. 200 na sebbu, tala. Di, iya ko 1 juta, akko dompena, alamui 200.000. Matterruki loko Pasa Bila. Alliangi bale, Besti, bale cepa, bale baronang, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Siapkan di meja makan. Iya, ko engkani rewa la sekke mappaloi-loi. Ibu. Lapar. Oh, sayang. Loni mejangnge. Engkana tu pura passadiangngi. Onnangnge mopa tu ele e pole katu pasae. Katu ko tu bale baronang, bale cepa tu. Loi nabukka bapae. Wih, kanja pake pale pakanreammu sayangnge. Udanni Besti makkada makanja memang tu kudo ikocci. Suruh masekke. Caritanna orane sekke, Pak. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya torrewa si ko Nabi Musa. Nasaba mencawe ni waktu. Makkedai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hadza makanun ya Jibril." Inilah tempatnya Nabi Musa. Kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa berdialog dengan Allah, "Okko ini Bukit Tursina, ya Rasulullah." Oh, iya. Dari Bukit Tursina tidak langsung dibawa ke Masjidil Aqsa, tapi ipaleppessi Nabitta okko Baitul Lahmi. Pura massempajang Nabitta ruang rakan karena perintahnya malaikat Jibril, makkutana si Nabitta, "Ma hadza makanun ya Jibril?" Makkeda Nabitta, "Okko ini jaji Nabi Isa alaihissalam, Baitul Lahmi asenna." Dari Baitul Lahmi, nappani ipajokka Nabitta lo okko Masjidil Aqsa. Jaji de'na langsung. Iya, makkeda to panrita. Iya, de'na langsung tu Nabitta, tapi ada beberapa tempat yang disinggahi oleh baginda Rasul bersama dengan malaikat Jibril, lalu kemudian tiba ke Masjidil Aqsa. Okkoni Masjidil Aqsa, imanni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau menjadi imam dan makmumnya adalah 24 nabi dan rasul, tau mate maneng. Itulah yang mengisyaratkan baginda Rasulullah sebagai pangulunna sininna nabi, Sayyidul Anbiya. Kenapa? Di Masjidil Aqsa beliau salat, beliau yang jadi imam dan diikuti makmumnya oleh nabi dan rasul Allah 24 itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, purani massempajang Nabitta okko Masjidil Aqsa, maka diperjalankanlah menuju ke langit, bertemu dengan Allah di Sidratul Muntaha. Itulah yang dinamakan Mi'raj. Menreni Nabitta okko langit pertama bertemu dengan Nabi. Hei. Hei. Ingat namanya, nonton Nabitta. Ya. Ai, tak apa-apa lah, Bunda, Dek. Di langit pertama baginda Rasulullah bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam. Dek, tak apa-apa lah, Bunda. Di langit kedua bertemu dengan Nabi, maaf, kan Nabi pertama, Adam, Adam. Langit pertama Adam, Besti. Langit kedua bertemu dengan Nabi Isa dan Nabi Yahya. Jadi ada dua yang di langit kedua, Nabi Isa dan Nabi Yahya. Di langit ketiga bertemu dengan nabi yang tergagah di dunia. Ucu. Nabi Yusuf alaihissalam. Di langit keempat bertemu dengan Nabi, iya, Idris alaihissalam. Di langit kelima bertemu dengan Nabi Harun alaihissalam. Engkana kapang Google terbuka. Di langit keenam bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Dan di langit yang terakhir bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Dari langit ketujuh, matterui Nabitta ke Sidratul Muntaha, tidak. Tapi ternyata leppangi okko Baital Makmur onroanna malaika'e makkasiwiang. Iya. Okkoni Baital Makmur e, okkoni ro onroanna malaika'e mattawafa sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na paja. Makkeda malaikat Jibril, "Mama, idi namaterru lo yase." Makkedai Nabitta, "Mapa nangka Jibril? Na deje kupahangi alabangengnge ko tu menre nasa." Makkedai Jibril, "Idina, kapan saya naik ya Muhammad, saya hancur." Ini hancur ka. Itulah sehingga Ja'far Al-Barasanji di dalam kitab Barasanji, Pak, "Anta nurun fauqa nurin." Ya Muhammad, engkau cahaya di atas cahaya. De tancur ko idi menre okkoro, ya Muhammad. Makkeda Nabitta, "Oke ni pale." Menre Nabitta ale-alena okko Sidratul Muntaha. Di Sidratul Muntaha ternyata depa nasiruntu Puang Allah Ta'ala. Menre i Nabitta ke alamul mustawa, okkoni Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala. Apa salamnya baginda Rasulullah ri wettunna siruntu Nabitta? Attahiyatu mubarakatus salawatu tayyibatu lillah. Leppaki okoro. Najawabi Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Dijawab kembali oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Assalamu alaina." Makanya ke massampajangi Bunda, massampajaki Pak, aja tapasilellu-lellu. Di, tapakanjaki kue. Dek, Attahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa alaina. Kenapa? Sibali-baliwi Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Attahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatu lillah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayuhan nabi ya Muhammad. Saya sudah jamin engkau selamat ya Muhammad." Makkeda Nabitta, "De, oi, aja nana iya bawang ya Allah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Salama aku Muhammad." Makkeda Nabitta, "Oi, aja kasi, tapacciui kasi ummaku ya Allah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Mereka umatku yang saleh ya Allah, selamatkan juga ya Allah. Tabe, masya Allah. Nellawang memenni salama tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettunna najempu sempajang. Engka gamma sita makkutana, mapa sinangka kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim Ustaz? Tabe, matu pinai bahas. Iya ko nadapi wettue. Iya. Okkoniro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siruntuni sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya. Aja na naibahas aga napau. Iya. Setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan amanah, kewajiban, perintah oleh Allah. Perintah apa, Bunda? Perintah sholat. Lisuni Nabitta, siruntuni malaikat Jibril okko Baitul Makmur. "Jibril, pole na siruntu Puang Allah Ta'ala." "Oke, go." Tollisu na polo ko lino, makkeda Nabitta, "Oke." No'ni malaikat Jibril sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di langit ketujuh yang tadinya dihuni oleh Nabi Ibrahim. "Assalamualaikum ya Ibrahim, assalamualaikum ya Ibrahim, waalaikumsalam." "Muhammad, pole na kike siruntu Puang Allah Ta'ala, seppole na." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga na nalengi Puang Allah Ta'ala oleh-oleh?" Naseng, "Engka ji sempajang mubawa." "Siaga?" "50." Wah, makkeda Nabi Ibrahim, "Oke, Muhammad, millau tulunga okko idi. Naillau doangeng kasi salama ummata yako massempajang ya Rasulullah. Nanti biyaumil qiyamah seperdua ibadahku saya akan berikan kepada umatmu ya Muhammad. Yako engka mui tuli naillau doangeng ilaleng sempajang." Itulah sehingga ada yang dimaksud salawat Ibrahimiyah, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Apa kata Nabi Ibrahim? "Nanti biyaumil qiyamah ya Muhammad, seperdua dari ibadahku saya akan hadiahkan kepada umatmu." Jadi, masya Allah. Iya, najanciki Nabi Ibrahim alaihissalam, nanti setelah hari kiamat, nabage-bageang manenni ibadahnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Oke. Pak De, oke, Pak Desa na Lombok. Nabage-bageang sesuai dengan janjinya beliau Nabi Ibrahim. Kenapa? Tuli lo doangeng ilaleng sempajang. Oke, setelah itu, iya nih Nabi Ibrahim, parellu toki kusampaikan makkeda ternyata engka tu parellawanna Nabi Ibrahim ko Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. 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 Ayo, teman tinro. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah ta ini, Bunda, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin. Bercahaya maneng je wita tappata, Bunda Besti? Gara-gara cahaya mata esso. Tapi Bunda, saya selalu sampaikan ini. Beda itu tabe, beda itu ibu-ibu, beda itu makkunrai yang selalu ikut majelis taklim dengan yang tidak pernah ikut majelis taklim. Beda. Iya. Dari cahaya wajahnya saja beda, Bunda Besti. Iya. Iya, ko tuli maccio ki majelis taklim. Bercahaya, Bunda. Iya, ko de nengka teman jui, masih tama, Besti. Tapi di aja mo tepudang ikut saling. Itu kan nasusah dan itu. Ya? Om Masui? Om Masui. Makanya ajak-ajak Bunda keluarga ta ikut majelis taklim. Iya. Tapi he, mereka yang selalu ikut majelis taklim, istri yang selalu ikut majelis taklim, makanja ada-adanna ko lakkainna, Besti di. Male? Hah? De nengka nagarra-garra itu lakkainna itu, itu tuli maccio itu majelis taklim de, di. Di? Makai? Tabe, oh Besti. Oh Besti. De nawedding maloppo saddatta, Bunda Besti, okko saddanna lakkaita de nawedding dosa loppo. Dosa loppo, Bunda. Ih, aja, apalagi maccio naki majelis taklim. Ih, iya ko melo sigi maloppo saddatta ko saddanna lakkaita. Astagfirullah. Masya Allah, jangan, Bunda, di. De nawedding, Bunda, jangan. Ih, aga to aja sas mappakere-kere, sas. Namu mappakere-kere, Besti. Iya, namu mappakere, aga to aja sas. De sisi gaga najama. Namu de gaga najama, Bunda. Iya. Tannaki, tannaki, Pak, kue waki ese. Na de sisi gaga najama, sas. Namu de gaga najama. Iya. Itulah ujianta, Bunda Besti, ujianta tu. Iya. Ujianta itu, Bunda. Na idi matoji tu pilewi. Tena keje pale dipilei. Ujianta itu, Bunda. Itulah sehingga rumah tangga itu, tapi pahalanya rumah tangga itu luar biasa besarnya di hadapan Allah. Di sisi Allah pahalanya rumah tangga itu luar biasa. Tapi karena pahalanya besar, makanya ujiannya juga besar. Iya, di. Tapi bedai, iya ko tuli maccio ki majelis taklim ya. Yang namanya rumah tangga, Bunda Besti, pastilah ada kerikil-kerikil tajam, di, ada masalah. Tidak semua rumah tangga itu harus berjalan bahagia terus. Oh, iya, mustahil itu, tidak ada. Iya, Nabitta lagi de. Iya, bahkan istri baginda Rasulullah terkadang mato cemburu benena. Iya, di. Ayo. Istri baginda Rasulullah juga biasa cemburu sama beliau. Iya. Apalagi ini, taniaki bene Nabi. Bene Pak Galung mi. Iya, di. Bene ustaz mi, wajar. Ya beneku, Bunda, kollo ka makkoe. Oh, biasa to si maten. Eh, Pak, nda sama jadi janda. Oh, mai ka to tu tantang aku ya, Bunda Besti. Ya, ko lisu sika tu itanai sika. Iya. Karena kau aja mu curiga di. Iya, iya, ko melo kana maittana ko kusellei. Iya, wadah ni. Iya, aja nu pattama mati rona. Ayo pattama. 40. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, 10 mani manne, Dek. Tolli susi ko Nabi Ibrahim alaihissalam. Katti matu na katti. Potong. Nangkalinga gamma ibu, biasa to naita YouTube makkeda, "Ah, kasi napau iye, ustaz e." Melo siki napappaselliangngi, bahaya. Iya, iya, ko ibu e micai ko bolae, aja to mita bati. Iya, di pada di. Iya. Iya, ko makkedani pokokna. Oh, aja. Iya. Sebenarnya itu idi yoker ki ko bolae, pada yoker ki ko bolae, Bang. Tapi engka passope-sope yoker ya mana nih? Yoker cella mana gitu, Pak? Yoker cella mana ki ko bolae, Pak? Tapi engka passope-sope nih kayak gitu. Iya ko patikka makanja mo nasope ko ji. Degaga urane jago ko yolona benena, Pak, de? Iya, dega. Ini Ustaz. Oh, iya lagi. Sebenarnya je, de je tu mitau okko beneta, Pak, de, Puang, de tu mitau. Cuma masakkam ya lena na idi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya torrewa si, torrewa si. Masakkam maneng. Iya maneng na iya, Masya Allah, ya Allah, tai. Iya, alhamdulillah. Nala deceng maccio ke majelis taklim Bunda Besti. Ternyata Nabi Ibrahim pernah meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro parilawanna Nabi Ibrahim, makkeda, "Eh, Puang, meloka massidekka okko atatta, Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "De mullei, saya mau bersedekah, ya Allah, mulai hari ini sampai datangnya hari kiamatnya, Allah." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Mullei ga Nabi Ibrahim?" Nasang, "Saya tahu saya tidak bisa, ya Allah, tapi saya tahu engkau bisa melakukannya untukku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Jibril, siap, perintah Puang. Engkau masuk ke dalam surga, ya. Tama ko suruga, Jibril, malo ko mala." Apa ji asenna ko jumpai? Pawale, pawale. Puale di. Kapuru, kapuru. Iya, iya, puale. Iya. Tawaro. Melo si makkapurungi. Iya, kapur. Iya. Iya, puale. Yang jelas tania kapurung. Melo si makkapuru. Jibril, engkau masuk ke dalam surga, loko mala kapuru. Iya, puale, loko mala puale. Nalani sikarau malaikat Jibril, nabawangi Puang Allah Ta'ala, makkedai Puang Allah Ta'ala, alengi Ibrahim. Ibrahim, oke. Kata Allah, "Ibrahim, iya tu pualewe okko limammu, loko ko tangana tasi'e muamporangi." Namporangi ro pualewe Nabi Ibrahim, itulah yang sekarang menjadi, tidak ada manusia di dunia ini yang tidak makan. Itulah yang diminta oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, "Ya Allah, saya ingin bersedekah kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai hari ini sampai datangnya hari kiamatmu, ya Allah." Masya Allah, passidekkana Nabi Ibrahim itu pajjewi. Iya, itu bicara. Jadi, apa keistimewaannya itu garam? Tapi Bunda, keistimewaannya itu garam luar biasa. Iya, ko engka anak biccuta sebelum dia makan, tapamimmikiwi jolo, Pak, pejje. Iya, sebelum dia makan, pamimmiki pejje, insya Allah, maka dia akan menyamai kecerdasannya Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya, ko engka anak biccuta, bismillah, Bunda Westi di. Ayo. Iyaro ko meloki mangale, tasampoi timutta. Iya, pada sadi ko melo kanamma. Iya, tatutu memang ni, napaki mangale. Iya, ko melo ni tasaddi mangale aleta. Ya, po yoro purapi mangale nappa aga pi napito ni. Idi peccarang mai biasa makkarawe cakkaru dulane to paja na pale. Iya, di? Abesti. Paja ni. Iya, itambai di. Itambai 5 menit, Dek. Pade, tambai. Iya. Yang kedua keistimewaannya, tabe Bunda, keistimewaannya garam. Barang siapa yang makan, lalu kemudian sebelum makan, dia mencicipi garam, Maka apapun yang dia makan itu, kalau itu beracun, maka insya Allah barakka'na itu pajjewe, racun yang ada dalam makanan itu, insya Allah de najajiki naracuni bagi orang yang makan garam sebelumnya. Jadi maparikantoki matu pejje, Besti. Iyatu tasa'ta itu, Bunda Besti, pertama memang ita pejje. Sebelum makan akan terhindar dari segala racun-racun makanan yang dia makan. Kemudian yang istimewa, yang sangat luar biasa ini, Pak, tabe, Pak, di. Tabe, Pak, tabe, Pak, di. Ternyata iro tomatoae, Pak, garam itu obat. Tabe, Pak, di. Itu, itu. Gitu, Pak. Bagaimana caranya, Ustaz? Sebelum dan sesudah, tabe. Pejje. Itulah keistimewaannya garam, Pak. Iya, di. Iya. Iya, malolo-lolo, iya, iya, pada Pak de. Oh, iya. Aja nakapang idi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, itulah keistimewaannya Nabi Ibrahim. Sehingga dia ditempatkan oleh Allah di langit yang ketujuh. Nah, si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, singkat ni, nasaba madalan ni wenni, tangasso ni. Melo nakillis matinro, di. No si Nabitta dari langit ketujuh menuju langit keenam. Siruntu Nabi Musa alaihissalam. "Assalamualaikum ya Musa." "Eh, Amma." Boleh lagi siruntu Puang Allah Ta'ala seppulo na, aga le, oleh nalengi Puang Allah Ta'ala nasang. Engka je sempajangi siaga? 50. 50 aga? Nasang 50 wettunna. Makkeda Nabi Musa, "Hehe. De naulle umma'ta ya Rasulullah. Sialladdai. Loki millau yokko Puang Allah Ta'ala, lisuki, rewaki millau." Menre'i Nabitta 45. Musa, 45. Ih, resiko. Ternyata dalam riwayat lao lisui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, sampai di jumlah yang keli. Makkeda Nabi Musa, "Siaga Imam Ahmad, salima." "Enre mopo." Makkeda Nabi, "Ai, masiri lagi iko Musa." Nakulia, ai, masiri ladde nasiruntu Puang Allah Ta'ala. Iya na lagi limai Musa. Ai, sedel. Makkeda Nabi Musa, "Muhammad, de panulle jame umma'ta itu." Itu, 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 itu. Ternyata kita ini umat Muhammad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pura memang ni naprediksi Nabi Musa makkeda, "Ya Muhammad, de naulle jame matu umma'ta itu, engka matu tau maloppo budinna, maega tatto'na, de namassempajang tu matu tu." Mega ni tu kapang taita? Iya. Tau sehat Muhammad, tapi merasa berat untuk melaksanakan lima waktu itu. Makkeda ini Muhammad, ai taroni naro lima. Iya. Makkeda Nabi Musa, "Enre'ki millau Muhammad siddina." Wah, kanja paga coba siddi mi di. Adi? Ayo. Makkeda Nabi Musa, "Muhammad, siddi, siddi na tellau." Iyaro lagi siddie, mawatang mopa nakibua, mabayangkang. Nabi Musa alaihissalam. Anu iya tu lagi siddie Muhammad. Tidak, ai, mawatang mopa najami tu mate tu. Itu, itu. Makanya sekarang aja moto herang. Iya. Iya, ku engka tau sehat de namassempajang. Ternyata sudah diprediksi oleh Nabi Musa alaihissalam. Iya. Makanya bersyukurlah kita ini, Pak Ibu. Bersyukur kita ini, Bunda, Masya Allah. Iya, ko tame waktu sempajangi maringang aleta makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Dari langit keenam siruntu Nabi Musa, no di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai tiba kembali ke Makkah. Iya. Okkoni Makkah nacuritanni tauwe. Ai, make ga tau de namattappa. Iya, iya, kapau-paui Muhammad. Iya, tidak ada yang percaya sama beliau. Masa dalam waktu yang sekejap itu bisa bertemu dengan Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Aja na menre ko Puang, siruntu Puang Allah Ta'ala carita mate. Ih, menurut orang-orang yang mendengarkan itu. Iya. Tapi ada paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iya. Keluarga, sahabat-sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang percaya sama beliau, termasuk Abu Bakar As-Siddiq. Iya. Itulah sehingga beliau waktu meninggal dunia, miccai Umar alaihi salam. Siapa yang mengatakan bahwa Nabi meninggal? Niga makkada mate? Makkada Abu Bakar Siddiq, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Eh, Umar, kematian itu adalah atas izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, ise'na iya Isra Mi'raj adalah solat itu ise'na paringar, ise'na paringarangnge. Ise'na paringarangnge, Bunda, tabehe, ada-ada makanja'e antara sempajatta i. Dari solat subuh ke salat duhur, solat duhur ke salat asar, solat asar ke salat maghrib. Inilah yang dimaksud mendirikan, lain melaksanakan solat, lain mendirikan solat, eh, Bu? Eh, Bu? Melaksanakan solat dan mendirikan solat lain, Bunda, di? Melaksanakan solat namui anata, eh. Enggak tahu sih, guru semangat anak, kan ngasih pepatah, Nak. Ada mi kue, Nak? Ada mi? Oh iya, tidur maki, Nak. Melaksanakan solat, semua juga bisa melaksanakan solat, anak-anak juga bisa melaksanakan solat. Tapi mendirikan solat inilah yang susah, Bunda. Di, dari solat duhur ke salat asar. Oh, ko ini. Di. Jadi, apa tandanya ketika solat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Magampang. Ketika solat kita diijabah, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanja ilise'na sempajang. Artinya, pakkalawanganna sempajang, makanja ampe-ampe kedo. Iya. Magai. Nappa itu tu makkunraie ko heba ni curitanna, lennye tu saddanna. Deh? Eh, Bu. Iya ko heba ni tu cerita. Iya ko de'pa na heba. Eh. Makin lagi je. Boleh je. Oh, tapi ko heba ni. Eh. Magai. Oh, heba ni tu, heba ni. De tu kapang koro di? Makkoro? Oh, dega? Eh, de makkutana, Mak. Boleh ko kecil botting nak magai. Mita kecil iro, nunna Sukma, itu kasih Sukma koe. Iro Sukma. Oh, de tu, oh, degaga sih. Eh, nala de cedde gagai. Boleh ko kecil botting onnang, magi ji. Mita kecil onnang iro gincunna Sukma. Magi tu gincunna Sukma. Gincu sempo. Magi sini musim makkada gincu sempo. Madekki ko isinna. Ah, tawe Bunda, tawe Bunda, tawe Bunda. Iya, dipertanyakan solatta itu, Bunda. Di? Eh, muite mo ko ji onnang rokna yanu, ini, jilbabna yanu, Itati. Ndi gesang Itati koe. Saliongi. Oh, wah. Oi, pole ko je botting, mana pole, muita kero jilbabna Tati. Magi jilbabna Tati? Eh, warna pink, nappa iro rokna warna hijau, pada moi pisang hijau, jokka. Masya Allah. Mendirikan sholat, tajaga sempajatta, Bunda, di. Iya, ayo. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar, di. Tajagai sempajatta, Bunda. Tajagai, di. Iya. Tidak ada yang sempurna, tapi aku melo semua. Astagfirullah. Di, nasaba iyaro sempajangnge itulah yang akan menjadi filter dalam kehidupan kita. Iya. Melo sigi pabulakangi mata lakkai. Astagfirullah, astagfirullah. Sholat langsung hadir, Bunda, di. Ayo. Ayo. Iya tu appalan. Ai, hah? Apa? Apa ni, apa ni? Apa ni, Pak? Ya? De'pa namoni masigi e? Makanja tu idi tuda-tuda minta meja. Engka ga panada, panada? Eh, engka, engka, engka panada. Paresse tu panadae, Besti, paresse tu panadae, paresse, paresse. Iya, ko makaddoni tu panadae, makko tu kaddona bittiku, makko ke, he. He. Tambai, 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 tambai. Segammai. Tottoki gora-gora topi, mapella topi. Onnang pa itu bakarang, kenroi kipas angin, de to juga kipas angin, apa. Sisa gaga perasaanna. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Iya, jadi makkuani ro kapang ala siparengngerang, Bunda, di. Iya. Ai, pokoknya ini, ya, ko melo itu, tudang mo ko melo karre, wai. Makkuani ro siparengngerang, Bapak Ibu, di. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Insya Allah, mudah-mudahan di waktu yang lain pasiruntu mopi Puang Allah Taala. Aja nako makkutana makkeda tambai piga tau, de. Iya. Yang jelas melo nappaja. Masya Allah. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Di. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Wa ballighna Ramadan ya Allah, wa ballighna Ramadan ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.